cuotv jauv daaih lauh daaih lorqc, laih daaih dangh lorqc, bieqc dongh jauv daaih. Mingh jiex njiec suang, mingh yiem biauv ndoqv gauh kouv haic, mingh jiex ndoqv. Yaac gan jienv daaih mangc oc, muoz-doic aac. Laengz zingh yietc zungv muoz-doic gorx gorx youh youz, dorc nziex yietc zungv laengz zingh oc. Gux mbuo, dorc mbuo, muoc mbuo laengz zingh camv oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv daaih gan jienv caux jienv mangc. Naaiv gauh lungh njang aqv loh. Lungh njang aqv yaac maiv go mbu'ziex, maaih siec leiz nyei jauv dorngx taux. Laengz zingh gan jienv daaih mangc. Faaux mbong loh, taux jiex mbong loh, faaux deix mbong loh. Za'gengh gauh faaux siepv. Faaux taux mv kang mbong, mbienv mbong loh. Maaih ganh kang nyei. Mbuo hnamv jiex doic go mi'aqv, hnamv caax. Njiec jiex loh, nzunc njiec jiex. Mingh go loh, maaih yietc i norm dongc nyei dorngx. Taux wuov guaengx diux nyei dorngx aqv. Taux dorngx daaih loh, mangc gaax. Mangc gaax taux dorngx daaih. Wuom daaih maiv haih njiec oc. Mangc gaax. Hlang gau, haaix ndau yaac daaih buangv nzengc, corc gauh hlang zinh ndaangc wuov. O, hlang camv, faaux camv, faaux go gau, laengz zingh. Bungx jienv diux lauh dangh loh, mv buatc dongz. Gorqv-mienh gorngv wuom hlapv njiec go haic nor, daaih taux corc buangv faaux hlang gau, hlapv njiec aqv. Buangv faaux hlang dingc. Mangc gaax ndiev mbong ndiev mangc gaax. Yauc gau nzangv yaac daaih ziex norm nyei njiec mi'aqv. Naaiv cuoqv oc. Cuoqv lauh haic mv buatc ninh aqv lorqc. Ninh mbuo i muoz caux ninh fun mv baac lorqc daaih yiem naaiv mbatc mbiaauc yiem naaiv. Yie daaih mv gaengh duqv buangh ninh. Buatc ninh gorx daaih mv baac mv hiuv duqv liuz daaih mangc. Mangc gaax i diuh zinh gan lorngx jienv naaiv. Hietv lauh haic ndorm, aav lamh deix taux hopv mong wuov taux naaiv hietv jienv taux mv hitv mv buatc dongz, njiec duqv i nzunc gaengh mi'aqv. Mv buatc dongz. Mv kuv fatv, mv kuv naaiv hietv jienv naaiv yietc nzunc hietv jienv daaih taux mv hitv yienc gaengh. Mv buatc dongz yie mbuo oix siou daaih njiec ndiev loh, gan mingh norm dorngx loh. Gan jienv mingh mangc oc, laengz zingh. Cuotv duqv loh, cuotv duqv aqv, hietv jienv loh. Mangc gaax ninh mbuo. O, yie mangc gaax guqv guqv nyei, mangc gaax ninh hlo nyei lorqc naaiv. Hlo nyei, mangc gaax ninh. O, hlo ga'naaiv, mangc gaax naaiv. Oh, mangc gaax daaih, mangc gaax daaih. That's a good one, yeah. Oh, that's a beautiful one. Yeah, yeah, yeah. Ooh, nzueic dingc aqv daaih. Geh bauv hningx jienv mangc gaax daaih, nzueic gau mangc gaax daaih. Oh, ninh, ninh, ninh. Ooh. Good job, good job. Beautiful, beautiful. Good job. Mangc gaax naaiv nzueic dingc aqv, mangc gaax naaiv. Oh, naaiv bauv oc. Mangc jienv gaax naaiv bauv oc, bauv waac oc. Janx nyei mbiauz lorqc, ninh tengx zorqv ninh mbuo doic. Naaiv laengz zingh. Yie mbuo taux naaiv njiec naaiv ganh norm dorngx daaih. Yie naaiv nduov, wuov ndoqc zuonx jienv maengx, jienv maengx, ndiev maengx njang, domh njang lorqc, faaux mv jiex zuonx daaih jienv maengx. Yie mbuo daaih hnamv dangh qaa liuz, guaix jienv diuc naaiv mangc dangh mangc gaax. Laengz zingh oc. Wuov, mangc gaax huaav mbiauz hlo gau, mangc gaax ninh, ninh mangc gaax naaic ga'sie, mangc gaax. O, naaic ga'sie 28, 30 inch lorqc, mangc gaax naaic. Daaih naaiv zeux fuqv dorngh lorqc. Ga'sie mbatc duqv hlo gau, nzueic gau. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun. Nzueic haic, laengz zingh. Ih hnoi 5 hlaax 26, yie mbuo aengx daaih taux wuov naaiv njiec suang daaih, njang-hlen daaih njiec naaiv daaih, yuoqc laaih-nyouh. Yiem huaav yaac jauv go dien nyei. Yie mbuo cie jornx wuov ngaanc wuov, yiem wuov ngaanc, ngaanc wuov buatc deix dien hnangv. Yaac jauv taux huaav mbong daaih yiem huaav. Yie maaih biaa juqv dauh lorqc. Baac jangx ninh mbuo duqv i dauh mi'aqv. Duqv i dauh mi'aqv. Yie mbuo kov taux daaih bungx jienv diuc, mv gaengh duqv, mv gaengh buatc dongz. Gaax nyei daaih mangc jienv oc, laengz zingh. Mv jiex bung domh njang daaih naaiv gengh mangc gengh yietc mueic huaav wuov mangc gaax jangv gau taux ngaanc. Naaiv yaac hlo yaac jangv yaac ndo. Mingh ziex bung nyei huaav, bung bieqc huaav go gauh lorqc, bieqc huaav ndo gauh. Gengh ndo yaac jangv gauh lorqc se. Oix diuh hnoi haaix dauh mbatc naaiv gunv daaih naaiv mbatc oc naaiv. Yie mv jiex domh njang bung naaiv oc, laengz zingh. Yaac nyanc jienv loh, ken jienv loh aqv. Guqc guqc nyei loh ninh. Ken jienv daaih loh ninh. Mangc gaax naaiv nzueic gorx mangc gaax. Ken jienv huaa huaa daaih loh huaa. Nzueic dingc aqv ga'sie. Uv, zorc yie ndiev go gau. Hlo dingc lorqc dauh naaic. Mangc gaax naaic. Oi, oi, ninh mangc gaax. Borngz jienv taux ndau daaih loh ninh. Seix gorngv. Ninh kuv kuv yiem mangc gaax. Ninh mangc gaax. Huaa, huaa taux ndau loh ninh, ninh huaa, huaa ninh mangc gaax naaic. Ninh, o, nzueic sutv aqv ga'sie mangc gaax naaic. Uv, ninh mangc gaax naaic. O, ga'sie nzueic gau mangc gaax. Mangc gaax dongh dauh naaiv mangc gaax ninh. O, mangc gaax naaic ga'sie nzueic dingc aqv naaiv mangc gaax, mangc gaax. O, naaic ga'sie a'hneiv dingc loh ninh. Hnangv nor mbac duqv jorm deix nor maah. Dongh dauh naaiv, zeux yunh hiaang yiem maiv yunh naamh daaih. Ga'sie mangc gaax naaic. Nzueic dingc aqv, ga'sie yaac tov. A'hneiv dingc, a'hneiv dingc mangc gaax naaic. ga'ndiev ngaatc duqv ndo gau ninh zorqv cuotv daaih nzueic dingc mangc gaax naaic. Se dien, ok, mangc gaax, dongh dauh naaiv mangc gaax ninh, ninh cunx loh, cunx daaih ndoh loh ninh. Nzueic dingc. Naaiv norm cie daaih gorqv wuov mi'aqv. Ninh ba'laqc daaih duqv beqv haic, jiex ndaangc daaih nor, za'naaic yietv liouc naaic hnangv za'naaic gorqv jienv aqv. Ba'laqc daaih duqv beqv haic. Ninh zoux duqv seix deix mingh. Yie mv maaih cin nyei, zungv ndorm gorqv jienv ninh mbuo tengx yie tor. Mv baac duqv jiex mv daaih naaic daaih tor ninh mbuo nyei lorqc, tengx tor lorqc, dingc lorqc. Ninh mbuo qaqv lorz la'bieiv ndui nzunc naaic. Mv heuc naaiv yietv ndo jiex mingh nor, duqv zorqv cuotv gau. Cingv tov mingh cuaqv daaih yaac mv zeiz hungh hec daaih. Ba'hnyangx wuov yie mbuo zoux 5 hnyangx, 6 hnyangx jiex daaih yiem huaav bung wuov, huaav bung wuov corc gauh fatv naaiv gauh hungh hec naaiv wuov, zungv gorn 500-600. Zanc naaiv nor, maiv janx haih daaih tengx tor loh, naaiv aqc dingc loh. Mangc gaax daaih haaix nor maaih cie daaih tengx ninh hnangv, korv-lienh nyei lorqc. Korv jienv ninh mv haih noic duqv cuotv naaiv, ninh mingh lorz ngaanc maaih norm cuangv, ngaanc norm cih cuangv taux daaih nor, ninh mingh lorz dauh dauh gan jienv daaih tengx ninh aqv. Yie yaac mv maaih, yie mv baac nyei gorqv jienv ndorm mv baac heuc mienh daaih tengx yie tor cuotv daaih. Daaih maiv haih fungc zoux aqv, daaih maiv haih mingh tengx ninh aqv. Liuz maaih deix cuangv yaac faix, ninh mbuo tor mv dungx norm fai lorqc, norm hlo nyei. Liuz mangc gaax ninh mbuo hnamv daaih tor cuotv lorqc, ninh mbuo dangh hnangv tor cuotv daaih lorqc. Mangc jienv mangc gaax oc. Jiex daaih loh. Jiex daaih. Gan jienv daaih. Toi ninh tuix jienv da'nyeic, tuix jienv da'nqaang njiec. Naaiv haih zoux loh naaiv. Hnangv nor da'nqaang daaih naaiv, mv zeiz dongh mingh wuov ndaangc da'nqaang daaih nor. Aqc nyei, mv zeiz dongh mingh wuov ndaangc da'nqaang daaih. Fatv loh. Hlang faix gorngv gaax, dien hlang hnangv naaiv tor duqv jiex. Ganh ninh mbuo hlang ndongc naaic faix naaic hnangv naaiv tor. Mangc gaax naaiv. Faix mangc gaax naaic nor, tor duqv jiex, tor duqv cuotv oc. hiuv yaac mv haih zoux yaac. Mangc gaax nor, mangc gaax. Naaiv hngongx gorx naaic corc ziangh nor dorh naaic, gengh bingx oc, bingx. Naaiv ih gorngv ninh mbuo hngongx mv zeiz lorqc. Yaac mbuo guai nyei lorqc, yie ganh gorngv yie ganh hngongx. Saau nziaauc loh, ih hnoi zoux nyungc zoux gong daaih saau nziaauc. Mingh gaanv hei liuz aengx saau jienv nzuonx aqv. Bung jauv naaiv lauh haic mv taux loh, ziex hnyangx nyei mv taux, lauh haic. Guaih daaih nziaauc saau jienv mingh, zoux faan ndoih. Nzaangc ndaix ciangv naaiv, loh nzaangc ndaix oc. Mangc jienv naaiv nzaangc ndaix naaiv mangc gaax. Loh nzaangc ndaix yiem jienv naaiv mbuo mangc daaih, daaih mangc duqv nyei oc. Mangc gaax naaiv. Naaiv ninh mbuo yiem naaiv Merced caux yiem naaiv Edgewater lorqc. Edgewater, Castle Air Base nor. Loh nzaangc ndaix hietv jienv naaiv bun mienh mangc hnangv. Daaih mangc nor, daaih mangc ninh mbuo maaih ziouc koi bun mbuo bieqc gu'nyuoz mangc nyei oc. Nor, laengz zingh. Norm naaiv ninh mbuo aengx zoux youh baamc, aengx borqv siang jienv mingh, aengx borqv siang jienv mingh, aengx gomv biauv, aengx zoux da'laatc nzoih, aengx camv zoux.